Salam ɛlikum. Azul. Ayyaw ar lejmaɛ ad trebḥem. Ayyaw ar lejmaɛ, kul yiwen iɛjeb-it ṛṛay-is. Taddart melmi ara slen i uberreḥ-agi, akken ma llan irgazen n taddart, ad nnejmaɛen dagi deg umkan-agi tettwalim. I lejmaɛ, kul yiwen ad d-ifk ṛṛay-is. Ṛṛay n wa yemxalaf ɣef ṛṛay n wa. Ṛṛay n wa yeɛjeb wa, ur yeɛjib ara wayeḍ nniḍen. Melmi ara ttmeslayen, tajmaɛt ad d-ters fell-as tsusmi, ad fken tameẓẓuɣt i win iheddren, ulac wara s-igezmen lhedra. Xas ur t-yeɛǧib ara win d-iqqar, ma yegzem-as lhedra, ad ifk lḥeqq. I tneggura n lejmaɛ, i tneggarut n lejmaɛ, tajmaɛt ad tettafeq ɣef yiwen n ṛṛay, d ṛṛay-nni ara tebɛen. Widak yemxalafen i ṛṛay, widak yemxalafen i ṛṛay ad qqimen dima d aytmaten. Lxilaf-nni-nsen ad yeqqim kan din, ur yetteffeɣ ara i tejmaɛt-nni. Ad qqimen wulawen-nsen zeddigen, ur ten-ikeččem lḥeqd, ur ten-ikeččem lkerh, ur ten-ikeččem lbuɣḍ. Xaṭer dinna i tejmaɛt ḥaca tidet ara hedren. Dinna i qqaren tidet iqerriḥen xir n lekdeb yessefraḥen. Ur qebblen ara gar-asen yiwen ara idarin, yiwen ur d-neqqar ara lḥeqq. Qqaren i winna bu sin wudmawen. Akka. Fehmen Leqbayel-nneɣ tamsalt-agi ttawin imezwura anda qqaren: ṛṛay-iw d ṣṣwab. Izmer ad yili deg-s lxilaf. Wa ṛṛay-ik d leɣlaḍ. Izmer ad yili deg-s ṣṣwab. Akkagi, ay ass-nni, a tallit-nni deg waydeg s yiwen ubernus, tallit-nni deg waydeg tella nniya, s yiwen ubernus ad ddren 100. Ǧǧan-tt-id i lemtel. Qqaren, ay ass-nni mi tella nniya, yiwen ubernus ad idel 100. Tella yiwet teḥkayt tesɛa cwiya lɛalaqa ɣef lejmaɛat-agi, ata tcudd cwiya lejmaɛat-agi, teḍra-d gar Limam Ccafiɛi akked d ṭṭaleb-ines umi qqaren Yunes. Ḥekkun-tt-id, rnun-d kra i teḥkayt-agi, ɛla kulli ḥal, mačči akka i teḍra, walakin rnun-d kra akken ad cebbḥen. Limam Ccafiɛi, am akken neḥṣa, yiwen n l'a'imma l'arbɛa. L'a'imma l'arbɛa-agi, amezwaru, am akken neɛlem, Limam Abu Ḥanifa, wis sin d Limam Malik, syenni yewwi-d lmedheb wis tlata, Limam Ccafiɛi, deffir-s yusa-d Limam Aḥmed ben Ḥenbel. Ha-ten-i lmadahib l'arbɛa. Nniɣ-d Limam Ccafiɛi yeqqim yesɣar. Yesɣar, am l'a'imma nniḍen kamel. Yiwwas seg wussan n Ṛebbi yemxalaf lak d yiwen n ṭṭaleb-ines umi qqaren Yunes. Mxalafen i ṛṛay. Yunes-agi yezɛef. Yekker, yeffeɣ i lkurn-ines. Limam Ccafiɛi ikemmel tamsirt-ines, yeɛni la leçon, dders-ines. Asmi isellek dders, yusa-d lweqt n tẓallit, ur d-yuɣal ara ṭṭaleb-nni ad iẓall. Yeqqim yezɛef. Ẓullen lmeɣreb, gar lmeɣreb d lɛica yexdem dders nniḍen, ur d-yusi ara. Ẓullen lɛica, ur d-iban ara. Yenna-d ṭṭaleb-agi umi qqaren Yunes, yenna-yak qqimeɣ deg uxxam kan armi sliɣ i usṭeṭṭeb ar tewwurt. Yenna-yak ruḥeɣ, nniɣ-as anwa? Yenna-yi-d Muḥemmed ben Idris. Muḥemmed ben Idris d isem n Limam Ccafiɛi. Qqaren-as Muḥemmed ben Idris Ccafiɛi. Yenna-yak ṭṭaleb-agi n Si Yunes yusa-d i lbal-iw. Kra n ṭṭaleb-nni, kra n lɛebd-nni yesɛan isem-agi Muḥemmed ben Idris, ḥaca Limam Ccafiɛi. Imam Ccafiɛi ad d-yas ɣur-i deg yiḍ i lweqt-agi. Yefteḥ-d tawwurt. Yenna-yak akken tt-id-fetḥeɣ kan, xelɛeɣ. Ufiɣ ɣef tewwurt Limam Ccafiɛi. Yiwen n wedrar idurar n lɛilm. D taqacuct i lɛilm. Inṭeq ar ɣur-s Limam Ccafiɛi, inna-yas, d imeslayen-agi tura i yesɛan azal meqqren, i yesɛan lqimat meqqren. Inna-yas: a Yunes, nemtafaq i lmeyyat n lmasail, aɣ-tferreq yiwet n temsalt. Jemɛent-aɣ 100 n lemsayel, aɣ-tferreq yiwet n temsalt. A Yunes, ur ttak ara dima lḥeqq i iman-ik. Ur ttak ara dima lḥeqq i iman-ik ma temxalafeḍ akked wayeḍ. Ma trebḥeḍ ul n winna wukud temxalafeḍ, xir ma trebḥeḍ ṛṛay-is. A Yunes, ur tthuddu ara tiqenṭyar-nni akken tebniḍ, u tɛeddaḍ fell-asent, tzegreḍ-tent. Ahat ad d-yas wass deg wig ara n-teḥwaǧeḍ melmi ara d-tuɣaleḍ. A Yunes, kreh leɣlaḍ, ur kerreh ara win iɣelḍen. Leɣlaḍ ara tkerheḍ, ur kerreh ara win iɣelḍen. A Yunes, bɣeḍ seg wul-ik lmeɛṣiya. Ur kerreh ara winna yeɛṣan. A Yunes, senqed ṛṛay. Ur senqad ara winna d-yennan ṛṛay. A Yunes, lwaǧeb-nneɣ, yeɛni nutni s lɛulama, lwaǧeb-nneɣ ad ndawi aṭṭan, ur nneqq ara winna yuḍnen. Tanemmirt. Qqimet di lehna. السلام عليكم ورحمة الله.